Salama by magnano mbola tsara Stefy studio za io misy raha vaovao atolotro anareo mpakafy Ambaraza zay titranazy Ambaraza de izy io amizay mbola tsy vita clip fa indrasako zany nareo hagnano clip anazy de ampitandrezako anareo le hira de afaka magnano commentaire afaka mikritika afaka manome sokevitra surtout alefaso cœur zay izy ampitandrezako anareo Mago andro nahitako anao tantagna zay tangombako karaha hitako anao fô magnaride tsy haiko ino raha tianao atao karaha hoe za fognarainao volagno aminay koa misy raha tsy digninao koa misy raha tianao ambarao fa zaho hitandre za tsy malaigno izy koa anao agnatongo zao fa volagno ambaraza aza maidy vavako agnano mbola tsara fa za ty tsy lefako anao ndianakay aza mavozo ambaraza aza mavozo ty afafa aza mavozo za tsy andraranao ikoragno aminay aza mavozo anao mivolagna fa ty aza ke mbo fantanao izaho io seliba marigny mandehandiasa ery fa misy raha tsy mazava aminao tsy haiko anao na agnadala fa leo aloha andignika zao nefa misaotra anao nagnantogno zao volagno aminay koa misy raha tsy digninao koa misy raha tianao ambarao fa zaho hitandre za tsy malaigno izy koa anao agnantogno zao fa volagno ambaraza aza maidy vavako agnano mbola tsara fa za ty tsy lefako anao ndianakay aza mavozo ambaraza aza mavozo ty afafa aza mavozo za tsy andraranao ikoragno aminay aza mavozo ty tsy lefako anao ndianakay aza mavozo ambaraza aza mavozo ty afafa aza mavozo za tsy andraranao ikoragno aminay aza mavozo ambaraza aza mavozo ty afafa aza mavozo za tsy andraranao ikoragno aminay J'aime marobe amin'ny challenge mahazo gâteau surprise avec Stefy de tsy voatery challenge vidéo tsotra fa afaka manao dance challenge quoi groupe na une personne fa mety de miraha soa jiaby amin'ny surtout amty coronavirus ty mba ho salama jiaby atsika tsy sokitra coronavirus mba ho lavitry coronavirus de manantena anareo amin'ny challenge bisous.